Ja się przyznaję, zgubiłem. Czarujecie z Kubańcem. W pierwszej rundzie poeliminacyjnej nie ma kłótni. Zaczyna walkę ten, kto jest pierwszy w losowaniu. W tej walce stają Grucha, który to nic woń, i on zacznie, i Kuchar, który jest w odpowiedzi. Po minutę, max po minucie, każdy z nich. I odpowiedź. Kuchar. Kuchar! Możesz, tak? No dobra, no, nie przeszkadzam. Tam skubaniec. Dobra, sędziowie. Raz, dwa, trzy. I zwycięsko 2-1 dla Kuchara. Wielka piątka dla